Niwe yabandize district turamya na Western region yoona. Then Abalinde Brillian. Bakuru b'eby'obwegyese omu disiturikiti ya Ntungamo bahabura abazaire n'abaana okwehara okusharira aha siniya ya kana enshonga eizire neerabanisamu abaana omu kugumizamu n'okushoma aha ndengo z'ahaiguru. Arikugamba aha mukoro gw'okujaguza ebizaamu eby'eyakana aha Rwentobo High School, omurambuzi w'amashomero Robert Tuzarirwe ashoboreire ngu abaana okusharira aha yakana kiizire nikirabanisamu okuhika aha madaara g'ahaiguru omu by'obwegyese. Katumu Education bakasharamu bareeba ngu omwegyesa weena kuruga aha nursery kuhika aha university at least obutandikiro bwa omuntu kugira ngu n'omwegyesa kumukakasa ashemereire kuba aine diguri. Mbwenu omwana waawe iwe yaaba amazire siniya fo akasharamu akagira ati ka nze omu institution ndonde satifiketi ntandikire aho nkyame, naaba naayerimitinga, naaba naayeyitira emigisha mingi munonga. Niinyenda kushaba abazaire, abaana mutabasharisa, mubareke bagire ki? Bagumizemu hati baze omu haya. Omwana ku akuheza haya akaihamu obubonero, ekikye eki arikubaasa kushoma eki arikutandikiraho woherize haya notandikira aha diploma. Abahangu omu by'obwegyese nibagira ngu obuteyongyera kushoma nikyo kimwe aha bikureetera abaishiki baashwerwa bakiri bato. Hati nk'abaana b'abaishiki bari prone to, to, to community needs. Ku arikuza omu kushoma ka certificate akiza kumara emyaka ebiri omu institution ei arikuba arimu, aba yaareebire ekisigazi, n'ekisigazi kiba kyamureebire, obwonko bwahindukire, asharamu ati aa ati ka mbanze ntandike amaka gangye. Mbwenu yaaza kuteekateeka kwija kuza kushoma diploma, n'ebimwe nibimurema. Abaana b'abaishiki abo abu murikureeba, Waamutandikisiza aha satifiketi, chansi z'okubona diguri niziba nkye munonga. Ku akuba naaheza satifiketi obundi atandika amaka, nawe azaara abeeye. Aza kuheera abeeye fiizi. Ku akuba yaayeyongyeireho, obundi aza nk'aha dipuloma aba yaakoma aho. Aha mukoro habaireho okwongyera kushoboorora aha kuragiira kw'ekitongore ky'eby'obwegyese aha mikoro n'embaga omu mashomero. Ministry of Education and Sports ekashanga Ahari hamwe akahugye kaingi harimu obufamutima hariho obufeera omu mabaga ga mwishomero. Ministry tebaningire parties kwonka ebaningire enkora. Mwanyetegyereza? Enkora yi parties zirikorwamu. Party egumirwe kwonka aha kikwatiraine n'emyenda bajware yunifoomu zaabo reero baze omu party. Naitwe abazaire tuganyirwemu omu bya fiizi. Abazaire bo Bashemereirwe n'eki eky'okwihaho kw'embaga z'omu mashomero barikugira ngu nikiija kutuubya aha nshozi. Na parties z'amashomero zigarukire ahabw'enshonga omwana nagyenda ajwara ekijwaro obundi like nk'ediini zaitu abamwe zitaikiriziibwe oshanga yakuhemura yajwara ebyara yajwara siriiti. Okashanga abaana yeri party omwana namara esande ishatu arikompozinga firimu oku arajware. Akahugye nimukahurira? Na nyina takajwara orukaito, na ear-ring takaza mu kutu kwe. Egi kwonka omwishiki areeba omu tawuni Rubare Rwentobo aha barikupangisa emyenda, aryabona ekisigazi nk'oku ekitararamugambire, ati haza nitwenda kukora pate, mbwenu ku okwo mbonire eki orambonereyo, ebindi nituza kubitiisa bwanyima. Hati nindeeba batiireho empinduka, kwonka empinduka ei batiireho nyowe nindeeba ngu kikaabaire kiri kirungi. Obundi party egyo obundi obutagitamu esente nyingi kirengire obundi kwonka ku bakugibaransinga kwonka party egira eta egumeho omwana yaaba namara siniya. Gashakwa Samuel ahuumuza omuri Ntungamo. Ogu mukyara niwe yabanza aha.